Tēnā tātou e te whānau kua hoki mai ki tēnei o ngā karakia me ngā wero a tekau, tae noa atu ki tēnei te karakia 12, tuangahuru mā rua, ā, he whakamutunga, he whakamoemiti. He whakamoemiti, ā, ki te kaihanga, ā, ki tō tātou whānau, ki ngā tīpuna, i tēnei pō kei reira tonu te whakaaro ki a rātou, ā, kua mene ki te pō, ā, ngā hōia, ngā tīpuna, te haere ki ngā pakanga e rua o te ao, ā, mihi ana ki a rātou me ngā pakanga katoa, ngā pakanga o te ao, ngā pakanga o Aotearoa, engari kei reira tonu te aroha, tukuna te aroha ki a tātou. Ahako ko wai, ahako nō hea, ka tukuna te aroha ki a rātou, ki a tātou anō hoki. Nō reira anei he paku karakia me ngā kupu aroha ki a koutou kua tautoko i tēnei wero, nei rā aku mihi me te aroha nō ki a tātou katoa. Ā, karakia tuangahuru mārua, ā, he whakamoemiti. Auē, te rawakore, te pōhara, te ngoikore, te tangati aroha nui ki te whenua, te oranga mutunga kore, āe, e te korōri o ngā korōri e te Wairua Tapu, hōmai ki a mātou tāu kawanatoa te tuatahi i te ngākau kino kore mi ōna tikanga katoa. He ngāwari, he ataahua, he rangimārie, he atawhai, he manaaki, he manawanui, he māhaki noa, he tino pai rawa. Kia whiwhi ai mātou ki tāu tino rangatiratanga ānonamata e kore ngaro noa iho, korōria ki tōu korōria mutunga kore, kia whakamaua, kia whita, kia tīnā, tīnā, haumi e, hui e, tāiki e!